huwallazi yusawwirukum fil arham kaifa yasha la ilaha illa huwal azizul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa sekalian yang sama-sama berbahagia dimanapun kita berada, alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di channel tercinta kita, yakni konsultasi kesehatan herbal dan thayyibun nabawi. Para pemirsa dan para aktivis dari herbalis dan terapis dan kalangan medis yang sama-sama berbahagia dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana seperti biasanya setiap perjumpaan kita akan sedikit membahas kembali tanaman-tanaman yang dimana tanaman tersebut memiliki fungsi dan kegunaan yang tersendiri dan terkhusus jika kita memilah dari beberapa tanaman-tanaman yang lain, yang mana sebagaimana seperti kita jelaskan setiap pembahasan kita, begitu banyak tanaman-tanaman di sekitaran kita yang terkadang kita anggap itu sebagai hama atau sebagai penghalang di sekitaran rumah atau di lingkungan kita. Namun pada hakikatnya tanaman itu adalah obat yang bermanfaat untuk di seputaran keluarga kita ataupun sahabat-sahabat kita. Baiklah para pemirsa sekalian, pada kesempatan kali ini kami akan membahas satu tanaman yang secara umum tidak memiliki banyak kegunaan, tetapi 1, 2, 3 kegunaan ini sangat bermanfaat dan sangat baik untuk keluhan yang dialami oleh manusia. Tanaman ini pada umumnya dikenal dengan tanaman Exosaria honsinensis, yang kalau bahasa Indonesianya ya di Pulau Jawa dikenal dengan kata sambang dara atau kisambang. Bentuknya seperti ini pemirsa sekalian. Asal tanaman ini tanamannya juga subur bagus ya, akan tetapi kalau kita keringkan ya untuk direbus ya, maka bentuknya akan seperti ini, kurang lebih seperti ini. Jenis tanaman ini memiliki pohon atau yang mana pohonnya ini atau kayu dari tanaman ini bisa tumbuh lumayan tinggi, bisa sampai 1 meter lebih ya. Dan untuk menanam tanaman ini sangat mudah ya, bisa dari ambil buah dari bijinya, jika ada buahnya, bijinya bisa dengan stek atau tinggal menebang tanamnya, pohonnya, lalu kita tancapkan ke tanah. Biasanya kurang lebih 1 bulan sudah ada nampak tunas ataupun pucuk daun yang keluar, karena sangat mudah untuk dibudidayakan bahkan di tempat yang kering. Inilah dia namanya sambang darah yang terkadang sering kita berikan salah satu resep di dalam konsultasi kesehatan herbal. Baik, pemirsa sekalian, bentuk tanamannya ini asalnya warna tanaman ini daunnya ya, dan bentuk ranting ya, pohon dan ranting, di mana setiap rantingnya ini terdapat ranting dan daun ya. Di atasnya kalau dia berdiri warna hijau
ini warna hijau namanya. Jadi kalau kondisi normal dia lagi basah tanamannya, atau dalam kondisi tanamannya ini segar ya, kalau baru diambil, maka posisi warna hijau di atas. Nah, terkadang dibawanya warna merah. Nah, kalau posisi dia kondisi segar, tumbuhnya belum dipetik, ya biasa nampak warna merahnya hanya sedikit, tidak nampak ya, kecuali di balik ya. Artinya apa? Di atasnya ini kalau dia tumbuh warna hijau ya, kemudian di bawahnya warna merah, dan bentuk daunnya hampir sama dengan daun sirsak Annona muricata. Dan pemirsa sekalian, yang harus kita ketahui, tidak begitu banyak manfaat dan fungsi dari tanaman sambang darah ini, namun sangat bermanfaat. Apa saja kegunaannya yang paling menonjol? Kegunaan yang paling menonjol adalah tatkala seseorang muntah darah. Muntah darah bisa disebabkan dengan mungkin adanya infeksi pada lambung. Muntah darah bisa juga dikenakan mungkin karena keracunan. Muntah darah bisa juga disebabkan karena dengan adanya gangguan pada pernapasan ataupun paru-paru, sehingga dikatakan muntah darah ataupun batuk darah lendir yang keluar. Apakah mungkin yang disebabkan dengan kondisi mimisan yang cuaca yang panas, ataukah dengan kondisi gangguan pada paru-paru? Maka mengambil daun ini untuk dijadikan obat menghentikan pendarahan itu sangat baik ya, sangat baik. Bisa ngambil 5 lembar sampai 10 lembar. Kita rebus 4 gelas, sisakan 2 gelas. Lalu 1 gelas diminum pagi, dan kemudian 1 gelas diminum waktu di malam hari. Kemudian jika gangguan secara khusus ya yang terjadi pada gangguan penyakit pada kewanitaan seperti kondisi haid, kita biasanya ada melihat situasi dan kondisi. Jika ada kebiasaan wanita yang haid misalkan harusnya 7 hari ataupun 10 hari sampai 20 hari, atau bahkan 1 bulan atau bahkan 2 bulan berturut-turut terus melakukan pendarahan. Nah, di sini yang harus kita pahami dan kita ketahui, pendarahan tersebut bisa karena beberapa sebab. Bisa karena ada mungkin gangguan pada kista, ataupun gangguan pada rahim dan lain-lainnya, sehingga mudah ada pendarahan ya, sehingga sangat mengganggu ya. Bisa dikatakan kondisi itu darah penyakit ataupun darah kotor ya. Dan ini sangat baik untuk dilakukan pengobatan untuk penghentian daripada haid yang berlebihan dengan selalu mengeluarkan darah ya, yang tidak sesuai pada porsinya. Kemudian pemirsa sekalian, orang yang pernah mengalami keguguran, orang yang pernah mengalami pasca melahirkan, kemudian pendarahan, atau pada saat melahirkan selesainya 1 hari 2 hari pendarahan hebat, maka sangat baik untuk diambil. Bisa ngambil bentuk akar dari tanaman ini yang lebih baik, kemudian direbus ya, diminum untuk menghentikan pendarahan. Dari daun juga baik, tetapi kalau khusus untuk pada pendarahan pada saat keguguran misalkan, atau kondisi pasca melahirkan terus ada pendarahan yang hebat, maka untuk menghentikan pendarahan ini sangat baik konsumsi dari daun sambang darah ini, atau bentuk pendarahan lainnya dalam bentuk luka yang banyak ya, luka yang banyak bisa diambil daunnya, tempelkan pada luka, atau eksim ya, atau gangguan jamur pada kulit ataupun di badan kita, maka sangat baik untuk digunakan dari manfaat dan fungsi dari sambang darah ini. Demikian para pemirsa sekalian, penjelasan kami dari jenis tanaman sambang darah. Silakan dicari dan bisa dimanfaatkan sebagaimana manfaat dan kegunaan dari tanaman sambang darah secara umum. Ikuti terus channel kami di Konsultasi Kesehatan Herbal dan Tibun Nabawi. Semoga bisa bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.